Mae pethau'n poethi nawr ynghylch y defaid. Ni dal yn adran y brydau cyfandirol. A nawr, Caryl, o lan ddaw i brefi, mae'r Beltex i mewn. Mae'r big guns mewn nawr, so look out fydd i nawr. Mae hwn yn benderfyniad anodd iawn gyda'r beirniad nawr, gyda dosbarth arbennig unwaith eto o'i flaen y prynhawn yma gyda'r Beltex. A ni'n gweld hyn yn flynyddol gyda'r bryd yma. Mae gwerth gweld bob un o'r rhain. Mae yna dipyn o werth arian o'n blaen ni, fi'n credu, Mynir. Os glei, achos ni wedi gweld yn y ffeiri sydd wedi bod yn ddiweddar, y Beltex yn cyrraedd y brig yn y carcas a hefyd ar yr ochr wy'n byw. Chybod, maen nhw yn ddylanwadol iawn yn ein ffeiri ni. Pam ni de, Caryl? Maen nhw, fel ni'n gallu gweld, maen nhw'n oen bach compact iawn a mae yna gig aruthrol arno nhw. O'r shoulder nôl hyd at y goes, maen nhw'n llawn iawn. What you see is what you get, fi'n credu gyda'r Beltex, a mae siap aruthrol ar bob un o'r rhain heddi, a fi'n siŵr fydden nhw'n agos iawn os nad ar y brig prynhawn fori yma. Maen nhw'n ateb gyfynion y farchnad heddiw, yn dyn nhw? Dyn nhw'n rhy fawr a mae yna gig yma? Oes, yn bendant, maen nhw'n llawn cig drwyddynt draw i ddweud y gwir, a mae hynny gyda'r bryd Beltex, yna pam mae lot yn defnyddio nhw fel y croesfryd erbyn nawr mwyn cael y pwysau yn arno nhw. Ni'n gweld ar yn taflen pwysau ni heddi, mae'r pwysau maen nhw'n cael allan o'r oen yma, yn aruthrol. Mae yna un lan i 108 kilo rhwng y ddau oen, a mae hynny yn arbennig, achos dyw i ddim yr oen mwyaf sydd yn y sioe yma heddi, ond mae yna bwysau aruthrol arno nhw. Achos wrth edrych arnyn nhw, dyn nhw ddim yn wy'n mawr ydyn nhw, ond mae ffram fach sydd nhw, asgwrn ffein, cig yw e gyd, ynddo fe? Cig yw e gyd, a fi'n cofio rhywun yn disgrifio nhw rhywbryd, maen nhw fel moch bach. Achos maen nhw yn edrych fel moch bach, a fi ddim yn siŵr os chi yn sefyll yn agos yn weithio, maen nhw'n swno fel ambell i fochyn hefyd. Ond maen nhw'n na i gyd yn bendant. Mae'n amlwg mae'r boes yma wedi bod yn ei golchi nhw a'i trimio nhw'n galed hefyd, ond mae hynny yn dangos y siap aruthrol sydd gyda'r bryd y Beltex yma. Be sy'n bwysig i ffermwyr i gofio yw'r canran lladd allan, ynddo fe, sef y canran o gig a chanran o wastraff sydd ar yr wy'n yma. Mae'r rhain wastad yn cyrraedd y brig yn dyn nhw'n lladd mas yn arbennig o dda. Ydy, lladd mas gyda'r amser cyflyma mae'r ffarmwr isau, dyn nhw ddim isau gorfod bwydo nhw gormod a cael y pwysau yna yn dod mewn ar gyfer y greds le mae nhw yn talu ar y gorau. Mae'r bryd yma yn nodiadedig wrth gwrs ar gyfer creu y pwysau a'r cyfer o gig yna heb y wast. Does dim un o'n i angen bod dim byd yn cael ei daflu erbyn o gwbl, felly mae'r bryd yma yn amlwg yn dod ar y blaen gyda hynny. Yn reiddiol, o Wlad Belga wedi cyrraedd Prydain yn 1989 ac yn sicr wedi gwneud ei marc ers hynny. Ydy, yn bendant, ac wedi datblygu yn aruthrol fi'n credu yn bersonol. Dros y 15 mlynedd diwetha, maen nhw wedi altro fel bryd ac i ni'n gweld mwy a mwy ohonyn nhw ar ffermydd llawr gwlad ar draws Cymru. Does dim rhaid bod nhw'n bedigri gyda pobl, ond ni yn gweld ambell i ffarmwr yn cadw ambell i ddafad bir yn y Beltex ac wrth gwrs wedyn yn gallu cadw'r hyrdod i groesi ar ei defed nhw adre wedyn. A ni yn gweld mwy a mwy o hyn yn digwydd ar hyd yr amser. A ni'n gweld nawr fwy o hyrdod yn cael ei cynnyrchu ddim dim ond yn y Beltex pur, ond maen nhw'n croesi nhw gyda'r Charolais, y Suffolk, ac yn cynnyrchu hyrdod wedyn Beltex croes Charolais. Mae ydych chi bach o bopeth fyna wedyn, rhinweddau gorau'r ddau fryd. Ydy, yn bendant, mae'r maint yn dod, dyw pawb ddim eistedd dafad fach, mwyn cynhyrchu gwell yw'n falle dafad fawr, ond eto yn cael y pwysau wedyn allan o'r Beltex, felly the best of both worlds, fel maen nhw'n gweud wedyn, ond fi yn edrych mlaen i weld datblygiad y bryd yma eto yn ystod y blynyddoedd nesaf. Fi'n credu mi fydd gyda nhw lais cryf yn y ffair yma am sawl blwyddyn i ddod yn bendant. Yr un wynebau ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn, a mae'n braf hefyd i weld yn bell un bach newydd, rhai ifanc yma yn dod mewn. Mae'n jyst yn dangos bod dyfodol i'r bryd wedyn, ynddo fe, ac i'r ffeiri yma. Ydy'n bendant, mae'r ffair yn rolau da iawn yn y marn i fod yn dechrau arddangos, a fi'n credu bod clybiau'r ffermwyr ifanc yn rhoi y sail yna i lot o'r aelodau. Wrth gwrs, mae gyda'r ffermwyr ifanc y gystadleuaeth prif gynhyrchu ddwyn prynhawn yma, felly mae fe yn arbennig o dda ar gyfer yr aelodau yma mwyn bod nhw'n gallu dod allan i'r arddangos yma yn yr dosbarthiadau agored wedyn. Sawl gwaith nes ti hwnna, Caryl? Neu sawl gwaith nes ti ennill e'r cwestiwn? Nes i gystadlu lawer gormod o weithiau fi'n credu, ond fi'n credu bod y darian y adre tua 4 gwaith nôl i Landdew i Brefi, felly wedi mwynhau cystadlu fyny. A na'r unig reswm mwyn cystadlu nawr yn yr
yn yr lefel agored yw achos bod fi wedi bod yn cystadlu gyda'r ffermwyr ifanc, felly braint ac yn rhydedd. Wel, fel cyn gadeirydd Cymru ar y mudiad, Caryl, ti'n gwybod yn iawn beth mae'r mudiad yn gwneud. Un o fudiadau i ieuenctid gorau'r byd. Diolch yn fawr iawn i ti, Caryl, ar y nodyn yna, nhw'n i adael i am ychydig o gylch y defaid, ac dyn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y rwyn. Mae pethau'n poeth i fan hyn yng nghylch y defaid gyda'r Beltex. Wel, mae yna ddrama, mae yna newid wedi bod, a mae yna bobl llwyddiannus iawn ar y brig, ond ysau cynta ail a thrydydd, mae'r rhestr yn hirfaith o bobl sydd wedi ennill dros y cyfnod diwethaf yma. Oes, mae yna nifer o wynebau cyfarwydd wrth gwrs gyda ni yn y line-up o'n blaen ni, ac mae fe'n benderfyniad anodd. Mae yna ambell un wedi mynd i lawr, ac mae ambell un wedi dod nôl i fyny gyda'r beirniad yma bore yma yn y dosbarth yma, felly fe gawn weld pa benderfyniad fydd e yn dod i. Mae fe'n pwyso a mesur tipyn rhwng y cynta a'r ail fan hyn. Mae di newid o sawl gwaith, ydw e? Mae nhw wedi bod nôl amlan a nôl amlan, felly cawn weld odyn nhw'n mynd i aros fel hyn, neu odyn nhw'n mynd i newid nhw drostodd unwaith eto. Fe gawn weld, byddwn ni'n meddwl bod yna ddim rhyw lawer rhwng y ddau bar yma o fel mae fe'n berniadu ar hyn o bryd. Ni'n gallu gweld ar hyn o bryd Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog yn gyntaf, sydd wedi ennill ffeiri di ryd dros y cyfnod diwethaf yma eleni. Ond mae fe newid nhw eto, Caryl. Ond mae fe'n dod nôl Ond y credu am y to olaf. Fi yn credu ond pwy a wyr wrth gwrs. Teulu'r Hall, dwi'n meddwl sy'n mynd â hi o Gair Lywelydd. Mae yn edrych fel ni, maen nhw'n mynd draw ar garden goch iddyn nhw, felly llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw, ond pob un o'r saith yma bydden ni'n meddwl tipyn o gamp mewn dosbarth arbennig. Mae'r holl newidiadau yma yn amlwg yn adlewyrchu pa mor agos oedd pethau. Felly yn gyntaf, Teulu'r Hall o Gair Lywelydd, ail Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog ac Enfys Williams o Sir Gar yn drydydd. Felly llongyfarchiadau mor iawn. Well, this is amazing. Thank you very much. Second first of the fair? That's right, yep. Beltex lambs. That was quite close, mind. It seemed to be. You Make spoke us too sweat a much, bit. Yeah. How is it? How are the nerves? They were getting there then. Because you've done this, how many years? Yeah, the nerves are still there, and if the nerves aren't there, it's not a good thing. I don't think you have to be nervous to do your best. But how many years have you been doing this? Oh, I don't know how long it is since we... Over 20 since we started it. Yeah. I was talking to John Hall, of course, the famous father, and he was telling me he's been at it 25 years. Right, yeah, that'll be right. We showed live And you were day. there? Yep. So, Oh, great. no, How many brilliant. of these have you got? 6 pairs today. That's it. Well, congratulations to you. Well done you. Thank you very much. Thank you.